Naimbag nagsapay ti amin nga dumdumngeg, diti 104.7 FM, Radyo Sagada. Ti oras tayo apukat alas 7, itang agsapa, aldaw iti Sabado. Maika 25 nga aldaw iti Abril iti bulan ti Abril iti tawen 2026. Daytoy ni Gwen Gaungan nga mangipadanon kadagiti damdamag ditoy munisipyon ti Sagada, ditoy Montañosa, iti Cordillera, iti Pagilian ken iti Balasiw Taaw. Iti tunggal Sabado dagiti damdamag ket panangsubli kadagiti nakalap ken naipatangatang paspasamak agsipod iti aldaw iti Lunes ingana iti Biyernes. Dagitoy ket manipod kadagiti community broadcasters ti Radyo Sagada at the partners sa maing Simbay ken Rafi. Kastamot ang mainayon dagiti kontribusyon manipod kadagiti citizen journalists ngaro dagiti paulo dagiti damdamag multi-agency pact na pirmaan tapno sa lakniban dagiti OFWs ditoy Mountain Province. DNR ken Government Information Officers Sadyay Abra nagmaymaysa para iti proteksyon ti aglawlaw ken panangliklik iti forest fires. Porta pangkabyagan kid daw ti Madanga Farmers Association. Pairtengen ti panagdepensa ti daga biag ken pangkabyagan agtalinaed a pukaw ti People's Cordillera Day. Publiko pagalalwaden ti BGHMC iti neurological emergencies. Mayor Magalong nang kondinari ti kaso a panagkarames iti maysa nga police trainee. Ayuda ni Pangulo Marcos iti Cordillera, kurang ken naudi kunati apit tako. Paramot kadagiti paulo iti damag nasyonal, dole na bilinan nga ipaayan iti ayuda dagiti mangmangged nga apektado ti krisis iti lana. Panakasuspinde ti excise tax ti LPG extended. 14 bilyon na piso at tax iti petrolyo na isingasing nga mausar pang ayuda kadagiti Pilipino. Dagiti paulo dagiti damdamag pero iti Saturday morning the week's news in review dagiti ni Gwen Gaungan apo ako mapkablaaw ken mangipadanon kadagiti damdamag. Ngaro dagiti detalye dagiti damdamag. Multi-agency pact na pirmaan tapno sa lakniban dagiti OFWs ditoy Mountain Province. Napirmaan ti multi-agency agreement tapno mapatibker ati proteksyon dagiti agtatrabaho a Pilipino iti Balasiw Taaw. Indauluan the Governor Bonifacio Lacuason Jr., kini Department of Migrant Workers Regional Director Attorney Cheryl Daitek Iyangot, ti panakapirma ti Memorandum of Agreement idi Abril 22. Ti partnership ket karaman ti Overseas Workers Welfare Administration, Department of Labor and Employment, Technical Education and Skills Development Authority, ken ti Provincial Government. Panggap ti katulagan ang maitandudo ti natalged ken legal panggedan iti Balasiw Taaw ken pasayaaten ti panakagunod iti serbisyo ng runa kadagiti agsubsubli nga OFWs. Sigun kadagiti opisyal makatulong ti napigsa a kampanya ti impormasyon tapno malapdan ti illegal a panag-recruit, pananggundaway ken human trafficking. Suporta pangkabyagan na kiddaw ti Madanga Farmers Association. May nga ina ti innem nga anak ni Arsenia. Agnanaedday ti sitio Madanga, Barangay Dakuda, kap munisipyon ti Tadjan. Panagtalon ken panagumati nateng ti pangkabyagan ni Arsenia. Ngem gapu ti agtultuloy nga bagsak presyo iti nateng, awan ti manamnaman nga usaren ti pamilyana, kastamot ti pagpuunan namanen iti sumaruno a panagmula. Sigun ka ni Arsenia pan nakiabalat sa wenno panagbirok iti panggedan kas a laborer ti kadawyan a pamuspusan ti pamilya tapno iti panawin nga rud nga bagsak ti presyo ti nateng upat gasot a piso ti inaldaw agagangay a maalalada. Saan nga sigurado nga adda ti panggedan. Maminsan adda iti 2 aldaw inggan 4 nga aldaw kada lawas
maminsan ket awan ti makitrabahuan da. At dadagiti na ibibilangan na nga padada nga manalon ti madanga nga livelihood program sa para iti barangay Dakudak. Ngem saan nga inman anay ken saan nga nagnaynay ti kaadwan kadagitoy. Maysa a kagagapo ti kinakurang ti kaamuan ti organisasyon iti napalabas a panang manehari ti grupo ken iti proyekto naaramat da. Kidaw ni Arsenia maikan gundaway kumati Madanga Farmers Association, maikan iti kaamuan ken kabailan ti iti organisasyon bayat nga maiyar aramid daytoy proyekto pangkabyagan. Awan sa baling amok no ti agtalon ken aggarden na sa unapay. Bareng iti panagpasyar iti ahensya ti gobyerno ken dagiti makatugaw iti nakatugaw iti poder ti politika, maikan namnama ni Arsenia ken ti umili ti madanga tinayon pangkabyagan. Ti sabali adamag dito lata Cordillera, DNR ken Government Information Officers sa Abra nagmaymaysa para iti proteksyon ti aglawlaw ken panagliklik iti forest fires. Nakitinulong ti Department of Environment and Natural Resources wenno DNR Cordillera kadagiti Government Information Officers iti probinsyan ti Abra tapno nga rod pairtengen ti kampanya para iti panagtaripato iti aglawlaw. Iti naangay nga DENR Express activity iti napalabas April 14 iti nasao a probinsya na pagdiskusyonan dagiti napapateg alinteg maipapan iti responsible mining, waste management ken forest protection. Sigun kani DNR Assistant Regional Director Marco Bias, dagiti information officers ti agserserbi arangtay tapno may padanon kadagiti umili dagiti polisiya ti gobyerno ken aramiden da katinulong iti panagbantay kadagiti natural rekurso. Na iyunay unay metlang babaen ti DNR ti kinapateg ti napartak nga impormasyon ita nga dry season tapno maliklikan dagiti forest fires. Pakdaar ti DENR maysa nga spark laeng ket mabalin a madadael amin na ikarigatan iti reforestation ang mangitunda iti panagkurang iti supply ti danom. Dito'y Mountain Province, naurnong iti sitio Madanga Dakudak ti munisipyon ti Tadyan ti agduduma a delegados iti maikaupat-pulo ken duwa panagrambak iti People's Cordillera Day iti Kalman, Abril 24. Maysa ti kidaw da, pairtengen ti panagdepensa iti daga, biag ken pangkabyagan. Tikidaw ket agramot iti agarup sang agasot ken inem a nakapila a proyekto para iti enerhiya 106 sang agasot met ken 70 ken siyam wenno 179 nga aplikasyon iti panagminas ken dadumapay a proyekto iti entero a Cordillera. Amin dagitoy ket pangtay iti nagtaudan a daga biag ken pangkabyagan ti umili. Sigun kadagiti delegados, dagiti proyekto enerhiya kas iti dadakkel a dam ket manglayos iti taltalon ken umada. Dagiti dadakkel a plano iti panagminas ket mangpunas iti kabakiran, pagtaudan ti danom ken uray dagiti kabanbantayan. Dagitoy ket makaitunda iti nayon a problema iti madama nga bakbaklayon dagiti umili nga agrurutapen a krisis. Bayat nga umirteng ti panagsalaknib iti daga biag ken pangkabyagan, umirteng met ti mapadas da aranggas panag-allilaw babaen iti agduduma a kari, pamutbuteng pamadakes kas iti red tagging. Dagitoy ket sigun iti delegados manipod iti ima dagiti puwersan ti estado. Iti kinapudnuna adda dagiti kameng ti pulis ken ahente nga apanda pay ijay aktibidad awan sabali a panggepda no di ket agtiktik ken agbirok ti apanda ipadanon kadagiti amoda.
Numan kasta na ibaligi ti panagrambak, panag-innadal, panakigayam ken panangited iti pigsa ken inspirasyon iti kada maysa kadagiti delegados nga naurnong manipod kadagiti agduduma probinsya dito Cordillera kastamot iti dumang Indigenous Peoples Territories iti entero a Pilipinas iti Luzon, Visayas ken Mindanao ken dagiti advocates iti Balasiw Taaw. Iti matungtungan iti salunat nagwarning dagiti eksperto manipod iti Baguio General Hospital and Medical Center wenno BGHMC iti makapadanag a panagngato dagiti kaso ti stroke. Saan laeng kadagiti natataengan no diket pati kadagiti uubing. In paganatget ni Dr. Christopher Flores, may isang adult neurocritical care specialist at ti neurological emergency ket makapatay ken mabalin nga agtenag iti permanente a kapansanan no saan adagos malapdan. Nakuna ni Dr. Flores agapu iti madi nga lifestyle ken kinakurang ti pisikal nga aktibidad wenno ehersisyo pati dagiti adda iti produktibo nga edad ket matamtamaan metlaeng iti stroke. Tapno dagos ang maamuan ti dagiti senyales, isursuro dagiti doktor ti acronym nga BFAST, wenno iti Tagalog ket kambyo. Kaya't daytoy asawan ket panghihina ng kamay, pagngiwi ng mukha, hirap sa pagbigkas, ken wenno oras na para isugod sa ospital. Napalagipan pa iti publiko asaan nga baliwalaen ti sabsabali apan nakabannog asaan nga maikikat uray no nakaiturugan. Tuloy tayo dagiti damdam maglatay iti Cordillera lokal ken iti probinsya ti Montañosa. Naputput ti panagkondenar ti Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti naipadamag a panagrames iti maysa nga 23-year-old female police trainee. Babaen iti mismo nga instructor iti Cordillera Administrative Region Training Center ti Philippine National Police ijay Teachers Camp. Sigun iti biktima, dua nga daras isuna nga ni rape ti agtawen nga 41 nga suspect iti uneg pay mismo ti barracks iti Enero ken Pebrero iti madama atawen. In paganatget ni Magalong nga awan ti lugar para iti anyaman nga klase ti sexual violence kadagiti training facilities nang runa dagiti institusyon a dapat ket mangitaltalo iti disiplina. In pasigurado ti alkalde ang mangipaay ti lokal na gobyerno iti psychosocial suporta para iti biktima bayat ang maisagsagana dagiti kaso kontra iti instructor. Iti dumapay damag ket binatikos ti grupo nga alyansa dagiti pesante iti Cordillera wenno apit tako tinagbalin a panagbisita ni Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. sa Jay Benguet Agri-Pinoy Trading Center iti napalabas alawas iti Abril 17. Inawagan da daytoy nga too late wenno naudi ken kurang ti inbabana at tulong para kadagiti mannalon iti natnatengan. Numan pay nangirwar ti gobyerno iti nasurok nga 15 milyon a piso nga pateg ti farm equipment ken ayuda kadwa ti naikari nga 10 peso a subsidyo iti krudo ken suspension ti toll fees para kadagiti atrak inyunay unay ti apit tako asaan nga limos wenno pangpapogi ti kasapulan ti sektor. Sigun iti grupo ti 15 million a piso ket barya laeng para iti rinibo-ribo a mannalon iti region Cordillera. Kidaw dati dagus a solusyon iti krisis ti enerhiya ken nasaysayaat nga market absorption wenno maisigurado ang magatang tinasurok maysa a milyon a kilo
nga iruruar ti Benguet iti inaldaw. Insigurado met ti Department of Agriculture a paset laeng daytoy ti dakkel a pondo nga 859.6 million a piso para iti Cordillera ita nga tawen. Para met kadagiti detalye iti Damag Nasyonal. Pagargarawen ti House Committee on Labor and Employment Chairperson Jolo Revilla ti Department of Labor and Employment wenno DOLE tapno mangilatang iti konkreto at tulong para kadagiti mangmangged a parigrigatan ti epekto ti taas presyo iti petrolyo. Iti naangay nga joint hearing ti LEAD Council, kwenestyonan ni Revilla ti kinakurang iti plano ti DOLE iti pannakaingato iti sweldo iti tenga ti mapadpadasan a krisis iti enerhiya. In paganatget ti mamanday linteg a kasapulan a pardasan ti panakaipasa ti singasing amang bukal iti maysa nga National Wage Board tapno pagpaparehasen ti sweldo dagiti minimum wage earners iti intero a pagilyan. Kagiddan daytoy in panawagan ni Revilla kadagiti ahensya ti gobyerno a simpaen ti sistema ti ayuda tapno may sigurado nga awan ti duplication wenno madubdubli ken adu a Pilipino ti matulungan. Iti Damag Nasyonal insigurado ni dati nga LPG Marketeers Association daytoy LPGMA Congressman ken Republic Gas Corporation daytoy Regaso President Arnel T nga agtalinaed a suspendido ti excise tax iti liquefied petroleum gas wenno LPG ingana asaan nga agsubsubli iti normal ti presyo daytoy iti world market. Sigun kaniti daytoy tinalawag nga direktiba ti Pangulo Ferdinand Marcos Jr. Iti silong nga rod iti Executive Order No. 114 tapno maprotektaran dagiti consumer manipod iti epekto ti tensyon sa Jai Arab region. Manarimaan ti koordinasyon ti sektor ti Department of Energy wenno DOE tapno bantayan ti panaggaraw ti presyo ken maisigurado asaan nadagsenan ti publiko iti tenga iti krisis ti enerhiya. Kabayatan na isaksakadmet ni Senate Blue Ribbon Vice Chairperson Erwin Tulfo ti singasing alinteg akas iti automatic suspension of excise taxes on petroleum products ken panang inayon iti middle class kadagiti ayuda ti gobyerno. Garuda para pay iti dadumaken maudi a damag iti Damag Nasyonal. Insuhestyon ni Senator Francis Escudero iti gobyerno nga usaren ti mapatapatta asa nga 10 ken 4 bilyon a piso a koleksyon manipod iti value added tax wenno VAT kadagiti produkto petrolyo kas direkta nga ayuda dagiti Pilipino. Sigun kani Escudero tinasao nga windfall revenue ket epekto laeng ti panagnato ti presyo ti krudo iti sangalubungan na merkado gapungarud iti tensyon na mapaspasamak iti Arab region. Rumbeng laeng a maisubli daytoy kadagiti umili. Imbes awas-wasen ti VAT, inyunay-unay tinasauat senador a nasaysayaat nga usaren ti sobra a birok ti gobyerno amang palag-an iti bagbaggaten dagiti sektor a nakaro nga tamtamaan tinangina agagatangen ken pamasahe. Dagita apo dagiti damdamag nakalap para iti Saturday morning the week's news in review. Dagiti damdamag garud ket iti lokal iti probinsya iti Region Cordillera iti Luzon, Visayas ken Mindanao. Manen daytoy ni Gwen Gaungan na nangipadanon kadagiti damdamag nakalap iti napalabas alawas ken kumabkablaaw iti naimbag nga agsapa kadatayo amin.
ngam sakbay nga mapantayo iti music program tayo kahit kuman nga ibalikas met iti bukod ko apan ang buya iti tungtungan dagiti ayuda nga pasaray isu ti solusyon ti gobyerno nasyonal no adda ti krisis a mapasamak kastamot lang iti panahon iti COVID ken ita nga nakaro nga ngina nga rod iti presyo dagiti produkto petrolyo gapo iti inrubuat ti Estados Unidos ken Israel a panaggubat iti pagilyan nga Iran. Ket agpay sumet nga kasapulan ti tao ti tulong iti kastoy nga tungtungan iti panahon iti agdudumang krisis. Pero haan met nga amin dagiti nang runa dagiti marigrigat ket mapaayan iti tulong daytoy dole out nga ayuda. Haan met nga amin ket mapaayan iti tulong, di ba? Kas pagarigan kadagiti mannalon dagiti laeng rehistrado iti RSBSA ken mamingsan espesipiko pay nga produkto ayuda para laeng kadagiti agmulmula iti palay wenno mamingsan ayuda para laeng kadagiti tartaraken iti ikan kasanungay dagitoy datal mannalon nga haan nga nakapagrehistro iti RSBSA gapu iti agduduma nga rason kasanungay dagitoy da mannalon iti dadduma nga produkto agrikultura kanayon latan nga specific kas pagarigan iti transport sector manen adu dagiti drivers tayo karkaro ditoy kaawawayan iti Cordillera nga agit-ited iti serbisyo iti publiko manipod iti sulsulinek nga luglugar mapan iti sentro dagiti munisipyo wenno sentro iti probinsya nga awan iti prangkisa iti LTFRB. Hantayon nga suki-suken no apay nga awan ti prangkisa da. Importante dagitoy nga drivers ket agit-ited iti serbisyo para kadagiti umili iti kaaw-awayan. Ditoy laeng sagada dagiti agserbisyo manipod kadagiti barangays nga mapan iti sentro adu kadagita ket awan iti prangkisa manipod iti LTFRB. Nga maanda nga mairanod iti ayuda. Kasamot apo ti middle class, lagi na lang kun kunatayo, isong ada dagito maisaksakad nga singasing nga linlintag iti Senado ken iti Kongreso. Ta pasaray no adda ti krisis, dagitoy middle class ti mai-offer kanyada karkaro dagiti operators iti micro and small businesses ket ti utang. Nada mabalin kayo nga ag-utang da kayo ket addaan ti kabailan nga mas nalaklaka nga bumangon manipod iti krisis ekonomiya da kayo ket mabalin nga adda dagiti isanlayo mabalin nga adda dagiti pagkautan nyo pay nga save iti bank accounts no adda iti krisis pero daytoy tungtungan iti epekto iti middle class ket adamot laeng ti ripple effect na para kadagiti dadduma nga sectors iti lubong kas pagarigan dagitoy da sektor iti mangmangged no haan nga kabailan dagiti micro ken small businesses nga agtuloy nga ag-operate gapu iti nakaro nga krisis ekonomiya agikat dagita ti trabahador mamingsan agrikep da kahaandan nga kaya nga agpuunan pay para maituloy dagiti serbisyo, maituloy iti panaglako kadagiti dagarud produkto nga kasapulan met ti umili. Di ba? Pero garud, hindi sila naisasali sa mga government support kas pagarigan daytoy ayuda. Para kanyak no tungtungan mo ti ayuda di band-aid solution dagos nga maited iti umili tapno adda ti usarenda nga i-market ngem daytoy krisis ket manipud palay di bulan ti Marso ngan malpas ti bulan ti Abril umanay kadi DJ 5,000 a piso
nga one-time ayuda no kas pagarigan kadagitoy da registered jeepney drivers. Di ba? Nagdoble na surukpay ti presyo ti gasolina. Sin maruno ti presyo dagiti dadu mga gagatangan. Kaya ba na itawid ng 5,000 piso ti may nga driver? Iti panawon tata nga krisis. So sana nagadumat ti think tank sa dita na dumaduma nga opisina ti gobyerno nga agaw-awat iti nagngangato nga sweldo dapat dagiti umaw-awat ti talugasot 300,000 pesos a month. Ket mabaybayadan kayo babaen iti buwis dagiti umili karaman apo dagiti micro and small businesses, karaman dagitoy da drivers iti pampubliko at transportasyon agbaybayad iti buwis ket agbiro kayo met iti mas nataltalged nga solusyon tapnohaan lang nga dayta one time ayuda mabalintay nga usaren dagiti politiko iti panagkampanya ti kanayon latan nga solusyon no adda iti krisis. At least daytoy singasing nga maikat kuma iti VAT, maikat iti excise tax iti produkto petrolyo ket dakkel nga lungaw iti amin nga consumer. Ti agkon-consumet kadagiti produkto ket amin met nga sektor manipod kadagiti mangmangged, mannalon, dagiti mamaistra, dagiti estudyante, dagiti adda dumapay nga tukad iti pang-ekonomiya nga gimong ditoy Pilipinas. At least ket agnumar ti amin. Ken DJ kwarta ket haanen nga sumrek iti kaban ti gobyerno nasyonal nga amo tayo met nga pasaray latan nga adda iti issue iti tungtungan iti panagkorap panang ibulsa iti pinagrigrigatan ti adu nga umili anya nga ited iti gobyerno tapno kuma isubli ti gobyerno dayta babaen iti serbisyo ken of course dagiti maited iti gobyerno lokal ngem diay garod may mayaten nga ikaten nyo apo ti value added tax tapno sa pasap nga amin nga tattao ket agnumar dita nga pannakakasay iti presyo dagiti serbisyo ken gagatangen nga haan paylaeng nga kasapulan nga sumrek iti kaban ng bayan no sa dinno ket lagi na lang merong issue ng corruption. Manen na imbag nga agsapay ti amin nga dumdumngag ito'y Radyo Sagada ti oras tayo ket 31 minutos kalpasan ti oras iti alas 7 tanga aldaw iti Sabado. Kasamot apo nga ipadpadanon ni Pastor Biado nga haanda nga makaumay ita nga agsapa para iti programa da nga nagananda ito'y Baptist program iti oras ti alas 9 ingga na iti alas 10. So stay with us, 104.7 FM, Radyo Sagada.